Pardon, kadok bi pantame mili puthol bangso video kape chong thula ke nang lituma phan karbi la pen English puthot ethe thini ke chan pon zero ji phansi ni bangso video pin chong kama yo sinang litum bangso channel akimilang pulang tela NK gospel YouTube channel long nang subscribe ikha la pen bangso video pen jok ethe thini English la pen karbi alang ke chan pon zero ji phan ni ning hang lo सबसे कच्चा रिपोर्ट के चेंग सिलांग पसीनी ली चौकी तो जी से फ्रांसीसी दिया से हम पनो चौकी तो अंत में जब पकिंग सर को पसीनी